I awe FIFA a rechasá protesta di Tunesia ku nan a manda despues di pèrdè ku Kamerun. Segun Federashon di Futbòl di Tunesia, Kamerun a ku dos hungador, Joel Matip i Eric Choupo-Moting, ku no tabata mag di wòrdu alineá pa motibu di karchi. FIFA a manda bisa Tunesia ku tur dos hungador tabata legal i pubra suerte pa Mundial 2018. Bon públiko a presensiá e promé partido di play-off final entre Brasil i e Red Machine. Wega a kumsa ku Brasil anotando nan promé kareda den kabes di promer inning. Red Machine ta empatá den di dos, pero den kabes di tres Brasil ta bai ariba 2-1. Den bòm di seis inning, Red Machine ta anotá tres kareda riba un solo hit. E pitcher, Michel Martes di Brasil a deskontrolá, regalando e promer dos bateadornan base por bola. Ta sigui hit ku ta yena basenan. Pitcher Martes ta dal e siguiente bateador i asina Red Machine ta empatá e partido. Ta sigui un wild pitch i e karera di bai ariba pa Red Machine ta plisa plato. Ta sigui otro base por bola i otro wild pitch, asina Red Machine ta anotá nan di tres karera pa bai ariba 4-2. Den kabes di shete i ocho inning Brazil ta anotá un kareda pa empatá e partido 4-4. E partido ta bai extra inning i ta te den bòm di 13 inning ku Red Machine ta anotá e kareda di viktoria pa gana 5-4 i asina ta tuma liderazgo den e playoff final best out of five. Red Machine a usa dos pitcher, Luis Roman a tira 10 inning i ta en relevo di Jonathan Perez ku a tira tres inning pa bira pitcher ganador. Brazil a usa tres pitcher, a kumsa Mitchell Martes ku a tira sinku inning kompleto, Jair Bogas a tira kuater inning i Dairo Maduro ku a resultá e pitcher pèrdedor a tira tres inning i dos tercio. Mihor bateador pa Red Machine, Roderick Simon di 7-2 i Ronald Ochoa di 6-2. Pa Brazil, Jose Luis Maduro di 6-3 i Brian de Cuba 7-2. Pa Red Machine sinku kareda, shete hit i a kometé sinku eror i a laga 17 koredor na base. Pa Brazil, kuater kareda, 13 hit, dos eror i a laga 12 koredor na base. Bon, Red Machine a pika dilanti, un bon wega si, un bon públiko ku gosta di bon beisbòl tambe.